Hai Shalom, selamat pagi, selamat betemu baru ngagai kitai semua pagi sehari tu. Puji ke Tuhan ketegal pemanah Iya, puji ke Tuhan ketegal pengasih Iya dalam pengidup kitai. Nah pagi sehari tu, bala menyadi ti dikerindu aku dalam nama Tuhan Jesus Kristus Tuhan kitai, Nyadi aku deka mai kitai bekungsi siti jaku Tuhan ti ka dikungsi ku enggau bala kitai semua. Sebedau nya aku deka mai kitai semua dalam sampi. Aram kitai sama-sama besampi. Segala puji, basa enggau mulia kami beri ngagai Nuan Tuhan pagi sehari tu, kelebih agi ke pemanah Nuan dalam pengidup kami. Ti udah meri kami peluang pagi sehari tu sekali baru ngasaika pengasih Nuan, pengerindu Nuan enggau pemanah Nuan dalam pengidup kami. Pagi sehari tu kami datai ngagai Nuan Tuhan, deka meratika jaku Nuan, ninga lalu mending jaku Nuan. Awakka Roh Kudus Nuan betelai nengah ati kami, nengah pengidup kami, ngambika kami meretika. Jaku Tuhan pagi sehari tu. Terima kasih Apai, puji ka nama Nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Nah menyadi dalam Tuhan, aku deka mai kitai begungsi siti jaku Tuhan iya ke diambi aku uhh diambi aku ari Injil Matthew bagi ke 25 Ayat iya keterubah datai ngagai ayat iya ke-13. Jaku Tuhan datas nya bejaku munyi tu, sempama pasal sepuluh iku indu dara. Ayat keterubah bejaku munyi tu. Lebuh maya nya ila, Perintah Serega tau dibanding enggau sepuluh iku indu dara ke mai kelita mansang ngambat lelaki ke deka ditikah. Lima iku ari bala indu nya beli, lalu lima iku pintar. Lebuh sida ke beli mai kelita sida, sida nadai mekal diri enggau minyak, tang sida ke pintar mekal diri. Enggau minyak ke kelita sida. Lebuh lelaki ke deka ditikah nya laun datai, semua sida ngantuk lalu tinduk. Tang ba urung tengah malam, orang ngangau, Dinga kita! Tu lelaki ke deka ditikah pansut kita lalu ambat iya. Indu dara ke sepuluh iku nya angkat lalu nginsur sumbu kelita sida. Sida ke beli lalu bejaku ngagai sida ke pintar, Beri kami minyak laban kelita kami nyau deka padam. Tang ku sida ke pintar nyaut, Enggai kami. Enggai ke minyak kami enda chukup dibagi enggau kita. Manah kita mansang ngagai kedai lalu meli minyak kediri empu. Lebuh sida benung mansang meli minyak, lelaki ke deka ditikah pan datai. Indu ke endang udah sedia nya tama enggau laki nya ngagai pengerami gawai tikah lalu pintu lalu ditutup. Udah nya sida ti bukai datai lalu bejaku, Tuan, tuan, buka pintu ke kami. Tang ku lelaki nya nyaut, Enggau bendar aku madah ngagai kita, aku enda ngelala kita. Nya alai bejaga kita. Laban kita enda nemu hari tauka jam. Ayat ke-13 kitai meda. Sekali lagi agi aku nandu macha enggau kitai. Nya alai bejaga kita laban kita enda nemu hari tauka jam. Nyadi aku mai kitai meda siti rambai jaku tauka batang ajar ti dikungsi ku enggau kitai pagi sehari tu bala menyadi iya nya bejaga-jaga. Nya. Enti kitai meda menyadi dalam Tuhan, salah siti penyebab anak-anak Tuhan selalu pulai ngagai pengidup lama adalah laban sida iya kurang bejaga-jaga dalam pengidup. Bup Kudus bisi mega madah dalam Injil Mark 14 bagi ke-14 ayat ke-38, Bejaga sereta besampi ngambika kita enda kena laban penguji. Bejaga sereta besampi ngambika kitai enda kena laban penguji reti iya kitai ukai semina diasuh besampi aja tang kitai mega disuruh bejaga-jaga di dalam setiap pengidup kitai. Enti kitai meda dalam pasal 25 tu tadi, kesepuluh iku indu dara sama-sama bisi kelita ke diri empu nganti lelaki ke deka ditikah nya datai. Nya tetapi lima ari sepuluh iku indu dara tu tadi nadai bejaga-jaga sampai ke sida enda ulih betemu enggau lelaki ke deka ditikah nya. Nah dalam pengawa beketu menyadi dalam Tuhan kitai udah belajar awakka kitai seruran bejaga-jaga sereta enda ulih ditipu oleh antu sitan. Jadi nama patut utai dijaga kitai dalam pengidup kitai enti kitai diasuh bejaga-jaga seruran bejaga dalam pengidup kitai. Nama utai ti diasuh dijaga dalam pengidup kitai? Nyadi iya keterubah ke diambi aku dalam Matius 15 ayat iya ke satu a. Matius 15. Ayat iya ke 19, ukai ayat iya ke satu, ayat iya ke 19. Munyi tu ku jaku Tuhan, Laban ari ati pansut runding ti jai, munuh orang, butang, bambai ngenchuri, bersaksi bula enggau bejakuka orang. Bereti iya pertama diambi ku, iya patut ke dijaga kitai menyadi dalam Tuhan iya nya ati kitai. Ati kitai tau disamaka baka cheremin dikena kitai ninjau kediri empu. Enti nyema ati kitai tu jai, iya ulih ngasuh seluruh pengidup kitai tu mengakibatkan pengidup kitai tu enda manah. Gaya, ulah pengidup kitai enda manah. Nah, enti iya ngachau seluruh pengidup kitai, salah siti kesan iya, Tuhan Jesus nya enda ulih dipandangka nengah pengidup kitai menyadi. Nya, nya meh dalam Mazmur 26 ayat kedua bisi madah, Peresa lalu abas meh ati Aku, Tuhan, peresa meh pengingin enggau runding aku. Nama kebuah pemazmur tu madah ke jaku utai munyi nya? Laban ari ati kitai meh, ari ati kitai mensia meh timbul semua utai ti jai. Nya iya kedua ka peda kitai nama ti patut kitai jaga dalam pengidup kitai menyadi. Iya kedua ka peda kitai iya nya pikir kitai tauka runding kitai. Nah, Pilipi empat ayat iya kelapan. Aku enda macha iya enggau kitai, kitai ulih macha iya kediri empu. Nya, nya meh kebuah Paul ngajar kitai awakka kitai tu bepikir ngena chara ti manah. Ah, nama kebuah Paul ngasuh kitai bepikir ngena chara ti manah? Ah, laban maya kitai berunding utai ti manah, utai dikereja kitai nya ulih nunjukka pengawa ti manah dalam pengidup kitai. Nya, ari nya jaga runding kitai menyadi, jaga pikir kitai laban nya tau nempa ke semua utai ti digaga dikereja kitai. Iya ketiga ka peda kitai, nama patut utai ti dijaga kitai. Iya ketiga, iya nya leka jaku kitai. Jaku dalam 18 ayat iya ke 21. Aku enda machai enggau kitai. Setiap leka jaku kitai ti pansut, a jaku Tuhan bisi madah iya deka ditanggung ulih kitai empu ba mua Allah Taala ila maya hari bechara. Nya, baik manah tauka jai semua nya deka mai kesan dalam pengidup kitai menyadi. Ha? Jadi sama-sama meh kitai belajar ngena leka jaku ti manah. Awakka ulih nyadi berekat ngagai orang bukai. Awakka ulih nyadi ha, pengerai ngagai orang bukai. Laban pengidup kitai udah diberekat, awakka nyadi berekat lalu ha, ukai nyadi ha, berekat lalu ngutuk orang bukai. Kitai udah digaga Tuhan nyadi berekat. Nyadi guna meh pengidup kitai manah menyadi dalam Tuhan. Nyadi, menyadi dalam Tuhan, sama meh kitai bejaga-jaga dalam pengidup kitai, dalam semua pengawa kitai, awakka kitai seruran nyaga ati kitai, nyaga pikir tauka runding kitai tauka. Iya ketiga nyaga leka jaku kitai. Nya jaku Tuhan ti dikungsi aku enggau pagi enggau kitai semua pagi sehari tu. Tuhan Jesus merekat kitai semua.